nilakay mo abudo-budo. Alright. Nalpasin ni bakit mo nga simbabawil iso nga nilakay mo mat abudo-budo. Nilakay mo ket nakasukat manen ay nakapangbanglo hindi gusnan santay kolonna di na pa'y ibaga no din no turongin na nakapustura nagtaraki itilangan na nilakay mo at dagayam sa balina saan lamay sa dua talo upat limada saan na mapmapnek numaymay sa iti baket na at dajay amyanan laud daya kinabagatan at dati kachat na sa bali pa'y ka video call na at dati ubing at da bakit anak kakulkulbet panay inauna dagiti anak na na duma-duma alugar ti ayanda ay nilakay mo abudo-budo nakaadado iti chicks na agtutuon na babae pati pukpuk patulan na huray posteno ang palda kaw-kawiwitan na nilakay mo ket nakasukat manen ay nakabangbanglo hindi gusnan santay kolonna di na pa'y ibaga no din no turongin na nakapustura nagtaraki itilangana nilakay mo at dagayam sa balina saan lamay sa dua talo upat limada saan na mapmapnek numaymay sa tibaket na at dajay amyanan laud daya kinabagatan at dati kachat na sa bali pa'y ka video call na at dati ubing hada bakit anak kakulkulbet panay inauna dagiti anak na na duma-duma alugar ti ayanda ay nilakay mo abudo-budo nakaadado iti chicks na agtutuon na babae pati pukpuk patulan na huray posteno ang palda kaw-kawiwitan na agtutuon na babae pati pukpuk patulan na huray posteno ang palda kaw-kawiwitan